Presentenan, bon tardi. Na medionan di komunikashon, bon tardi i danki pa boso ta presente awe tardi aki nan huntu ku nos. E bloke sindikal di sindikatonan den ambtenaarij i sindikatonan ku ta gelijkgesteld den e kaso aki, sindikatonan di enseñansa. Nos ta duna un splikashon, nos tin aki nan ABVO, NABB, Sindikato dun, SDSK, Sindikato Straf i sap. Konhuntamente seis sindikatonan aki ta yama un reunion general konhuntamente den e kuadro aki ta pa nos por informá nos miembresia di e enkorte di 12.5% ku gobièrnu a bin ta apliká riba e trahadónan, ambtenarij i tambe enseñansa. Kaminda ku nos lo bai duna nan informashon di reunion ku e bloke sindikal aki tabata tin ku gobièrnu djabièrnè siman pasá. E invitashon ta bai na tur e personalnan ku ta laborá den ambtenarai aki na Kòrsou i tambe enseñansa pa ta presente djarason aktual, djarason dia dieskuater di sèptèmber 2022, dies or di ocho or di meinta pa dies or di mainta na PUFC kaminda ku e seis sindikatonan aki lo ban ban duna informashon kiko gobièrnu a partisipá na nos pa ku e rekorte di 12.5% kaminda ku nos komo sindikato ta para riba gobièrnu ku nan tin ku eliminá esaki mas pronto ku ta posibel pa afiliá nos mes. Pasa palabra pa sindikato. Di nos parti tambe bon tardi a traves di boso medionan di komunikashon. Na un i tur ku ta mira nos i skucha nos, muy en espesial koleganan den enseñansa, miembronan di sindikato dun. Nos komo sindikato ta uni nos mes. E palabranan ku presidente di STSK ya a indiká, uni nos mes ku kompañeronan di ABVO, NAPB, pues STSK, straf i sap den e yamada pa djarason awor, ocho or di meinta nos tur ta na PWFC. Meta di e reunion ta pa informá, ta pa nos fika un posishon i pa nos komprometé nos mes e posishon fihá. Pa nos por fiha posishon, pa nos por palabrá follow up, pa nos por commit nos mes, nos mester ta bon informá. Den e kuadro aki, nos a hasi nos trabou komo dirigentenan sindikal, manera palabrá for di yüni, nos ta bin bèk serka bosnan den e plataforma konhunto kaminda nos ta yama tur trahadó den sektor públiko i pues tambe den e sektor di enseñansa. pa nos uní den akshon, uní den posishon, uní den tur loke nos ta bai hasi di awor aki padilanti. Nos ta start djarason awor pues un reunion informativo ocho or di meinta na PRC. Tur kolega den enseñansa ta bon bini for di shete or di meinta ku den palabrashon ku pa pausa kada kolega ta regresa bek skol konforme pa e programa por sigui konforme nan rooster. Trahadónan den enseñansa debe nos doorschaling, debe nos promoshon di dosente A pa B, B pa C, debe nos 27 ora esta trato igual den henter e sektor, pues ta un kantidat di kos enseñansa meresé i ku riba dje, als klap op de vuurpijl, manera ta bisa na hulandes, a kòrta komo stank voor dank min 12,5 procent. Nos ta ban pa haña loke nos tin derechi riba dje. Den e kuadro ei, boso ta bon bini djarason awor, 14 di sèptèmber, 8 or di meinta na POC. Nos ta habri man pa bosnan for di 7 or di meinta. Di parti di sindicato NVB tambe un feliz tardi pa tur hende presente y tur esnan cu ta scucha nos tambe. Manera cu e dirigentenan prome cu cu mi persona a papia caba, djarason aki na PUSC ocho or pa dies or un reunion informativo pa ambtenarnan y gelijkgesteldenan pa bini einanan y wordo bon informa kiko precies ta pasando y kiko nos a haña dor dor di gobierno riba e 12,5%. Loke ami si ke pone aserka ta laga kada un miembro bini pa su mes y wordo bon of kada un trahador wordo bon informa di su mes y no laga otro mester informa bo, bin bo mes di scucha anto riba bo mes por tin un beeldvorming y bo mes por fiha un posicion pa cu e 12,5%. Ya e dirigentenan prome cu mi persona ya basa tur cos caba, dus mi ta sluit mi mes aki na loke cu nan a bisa den ambtenarij den su totalidad. Apart di e parti di e 12,5%, nos tin cu atende tambe e parti di e training cu gobierno debe nos for di 2020. Dus nos nan bini y wordo informa, anto enanan e miembronan fiha posicion con ta bay sigui. Nos no mester lubida cu miembresia ta sindicato. Danki. Parti na tur presentenan di parti di directiva di ABVO, nos tambe ke haci un yamada na nos tur miembronan ku ta traha den e sector publico pa acudi masalmente djarason nobo na e edificio di PwC pa ocho or pa dies or. Einan, manera nos a informa caba, manera ABVO a informa fe siman pasa, nos ta warda nos miembronan pa nos duna informacion Kaminda nos lo trese tur e bèrdatnan ku tin rondó di e 12,5%. Nos ta pidi nos miembronan pa nan tei for di trepan, akudí einan i einan lo ta tende for di bo mes dirigentenan i e otro dirigentenan tambe di otro sindikatonan e bèrdat tokante di 12,5%. Nos ta warda nos san djarason ocho or di mainta na PBC. Bueno, di mi parti tambe, di parti di Sindicato Straf, un feliz tardi na tur esnan ku ta skuchando i tambe mirando. Manera tur e lidernan ku a bai mi dilanti kaba a splika, nos a spera tur nos miembronan i empleado públikonan masalmente djaweps awor. Ta djarason awor, mainta, sorry, ocho or na PWC. Ta hopi importante pa boso presensia. Dikon? Pasobra miembresia ta sindikato, anto ta boso lo tin ku duna e direkshon unda nos mester bai. 2 aña largu kaba nos tin ta soportá e abusu. di 12.5% aki ku aparentemente ta empleado públikonan i esnan igual so ta esnan ku tin ku karga tur e karga pa e komunidat aki ora ku a imponé e abuso aki riba nos 2 aña pasá a argumentá ku tabata pa pa solidarismo pa yuda e situashon ku pais tabata pasando den di covid pero ya e pais a pasa for di den situashon ei. Nos tur ta tende tur dia ku entradanan di belasting ta sufisiente pa por karga nos gastunan. Nos no tin mester mas di liquiditeitssteun, ke mayoria nos no por kaba di komprondé kon no ta eliminá e loke tin imponé ei riba empleado públiko. Ke manera nos ta spera boso masalmente, boso tin ku duna direkshon, boso tin ku disidí unda e lidernan tin ku bai, manera boso a tende tin hopi bèrdat, bochincha i kosnan rondó di 12.5% ei, pero di boso lidernan boso lo bai informashon korekto i e informashon manera e ta pa boso disidí. Ke men di nos ta spera bosnan masalmente djarason awo, paso e abuso aki a yega e momentu a pasa tempu kaba ku e mester stòp. Ke men un yamada riba tur empleado públiko i esnan igual pa tei, no laga niun hende purba bosnan den e último oranan ku falta pa djarason ainda. No laga niun hende purba trankilisá bosan, pasobra ora nan trankilisá bosan, bosan saku ta keda bashí tòg. Ke men di, Wak pa bosan ta e djarason awor, masalmente pa di e forma ei fiha direkshon. Danki. Bon, bon tardi tambe di mi parti na miembronan di prensa y tambe na tur esnan cu ta permiti nos drenta directamente den nan hogar y tambe na e lidernan y tur esnan presente. Nos a yega un cruzada. Nos a yega un cruzada paso tur cos a expira. Y pa motibo cu cosnan a expira, bo tin cu haci cos diferente pa bo haña resultado diferente. 12,5% imponé komo atrako riba bo, a bo dje kapa di solidarismo, nos a pas'é i awor aki ta ora pa nos respirá, respirá airu fresku, pasobra tur dia ora bo yega na e supermerkado bo depchi no ta yega, mi no ta papia di florin mas, depchi. Anto konsekuensia di esei ta ku bo ta skohe un gobièrnu, bo ta bai urna, anto nuebe kilometer, 9000 kilometer leu tin un marioneta remote control ta stuur bo. Anto mi ta kere di esei mi mester. A base di esei nos a hinka skouder bo di dje. Guli guli manda bou, pero a yega momento ku nos no por guli mas. Paso rosea ta kaba. E doló ku e trahadó tin eifó, awaki, mañan, djarason, e doló ei bo tambe tin'é, so nos tur aki nan na mesa tin'é, eifó abo ku ta wak mi tambe tin bo doló, yega pa bo sa i pa tur hende por mira ku bosnan tin doló. Sektor públiko ta yen doló. Anto un hende ku doló ta difísilmente ke por sigui laborá manera bo ta ferwagt di dje 100%. Pasobra tin doló. Anto e kos tin ku kaba. Mi ta spera ku e yamada si di tur e dirigentenan aki pa djarason nos yega i mustra ki doló nos tin. Paso, kere mi, e tabata florin, awe e yama depchi. Ke men di, si bo tambe tin depchi den saku meskos ku tur hende, yega pa bo haña e informashon anto pa bo sa pakiko nos ta para firme den e forma aki. Mi ta gradisí boso pa e espasio permití drenta den nos boso hogar. I si tin pregunta gustosamente nos lo kontestá. Ken mi por duna e palabra? Pregunta? Nos por santo seis un pregunta. Santo seis sindikato, san a bini aki nan, nan yama prensa bini, pa hasi invitashon. Kiko konkreto boso ta bin trese dilanti? Seis persona papia, tur a keda na invitashon. Kiko ta presis konkreto boso lo trese djarason? Mi ta kere, si mi por kontestá promé, mi ta bisa bo e kos konkreto ta ku nos tin un aparato públiko, anto tin un realidat ta sosodé den e aparato públiko i su famia. A base di e realidat ei, amo a deskribié komo doló. Awor, nos tur ta bai trabou, pero ora nos ta keda manká ku doló, abo no sa. Òf mi ta koment'é pa tur hende sa bo selashi. Pero a yega momento pa bèrdat e doló ei bin afó. Anto esei ta e mensahe ku lo bai wòrdu, lo bo bai inventarisá, anto lo bo haña reakshon tambe, paso ku bo ta happy, ku e fonan hende ta happy, e aparato ta happy, e kontesta ta no. Pasobra e diesdos i mei ku bo tin ei, e no a yega kaminda e mester yega, e tin ku bin bèk. Anto mi ke want'é te aki, pasobra mañan lo ta un otro inval, òf djarason lo ta un otro invalsuk. Lo bo tende kosnan ku eigentlik lo bo tin gana di tende. Anto esei ta krèm de la krèm di djarason. Mi ta pasa e palabra over pa otro lider. Konkreto, mi ta kere ku sigur nos a hasi un yamada na nos miembresia i tambe trahadónan públiko i aparte di esei esnan den enseñansa tambe. Si nos bai divulgá aktualmente kiko ta e kontenido di lokual ku nos ta bai bai trese na e reunion ku nos a yama djarason awor meinta ocho na sede di PUFC, No tin nodi mas pa e miembresia i esnan ku ta traha den aparato ta presente. Ke men di nos ta pidi tòg un tiki indulgensia pa nos por bai den detayes kiko nos ta bai papia, pero e punto prinsipal ta eliminashon di e 12.5%. Osea, mi djis kontestá bo, konkretamente nos tin ku nos ta bai informá e militansia, miembresia konkretamente posishon di nos gobièrnu. So mi ta invitá bo fecha bo pa bo tambe ta ei pa bo skuch'é. Esei mi por bisa bo konkretamente. Di nos banda, konkretamente, manera kompañero Juan a bisa, banda di informá posishon di nos gobièrnu, nos ta bai fiha un posishon komo trahadónan den e sektor aki. Nos tambe ta hasi un invitashon na boso pa atraves di boso medionan di komunikashon partisipá na komunidat en general kiko ta bai bira posishon di sektor públiko en general i pues enseñansa en partikular. Tur, pero tur kolega ta huntu nos ta fija e posishon. Pues konkretamente Bini djarason ocho ora i meinta na PSI pa sa konkretamente kiko ta bai sosodé despues ku huntu nos disidí esaki. Di parti di NFP tambe Ribeiro Barreto kasi e laatste e pensa papia lo único kos ku hasi ta kai den discusion. Dus atrobe NFP ta uni su mes ku e lidernan ka bai prome kuné. E parti ku djarason tur hende lo haña konkreto di posishon di gobièrnu, anto einan lo fiha posishon yori e miembronan lo fiha posishon kon nan ke pa nan sindikatonan sigui. Dus einan nos ta awor aki, anto manera ku Marbella ke a kaba djarason pa boso nan tambe t'ei, anto pa boso nan tambe por haña esaki konkretamente. Pa un pregunta di bo, bo bisa ku primero den mi introdukshon pa trese dilanti pa bin skucha loke ta e bèrdat di 12.5%. Pasobra mi ta kere ku san komo medionan di publisidat, ku san tambe a tende, a sali riba den Facebook tambe, Ku gobièrnu a anunsiá ku e ta paga na aña 2023 ku ta paga e vakantiegeld, e 6%. Anto p'esei nos a bisa, laga nos bini informá nos miembronan e bèrdat loke ku tin riba e 12.5. Pasobra bo ta tira den laria ku ta bay paga vakantiegeld otro aña 2023, anto nos ta bisa, p'esei mi a kuminsá, p'e kuminsamentu mi a bisa. Laga nos papia e bèrdat. Anto e bèrdat ei miembronan lo haña djarason awor ora nan bini na e edifisio di PBC pa ocho or pa dies or, kaminda nos lo informá nan sobre e bèrdat, pasobra ora nan kuminsá nan bisa einan nos ta haña e bèrdat pa loke ta trata e 12.5%. Sindikato NABB su manera di mira lo siguiente. Loke ta e responsabilidat di gobièrnu ku parlamento nan mester buka. Dies 2.5% wòrdu imponé riba e klase cargo. Nos bai sika gobièrnu pa nos skucha sika gobièrnu nan posishon òf kiko ta bai pasa. Nos haña esei. Nos komo sindikato RBB nos a tuma un desishon di direktiva ku nos no ta bai sinta ku parlamento òf parlamentarionan pa ningun otro ningun forma bai influensiá òf hiba nan den un direkshon nò. Ta nan responsabilidat nan mes tin ku karga. Esei ta e posishon di RBB. Bon, si nos ta sinta aki nan, ta pasó komo bloke, nos a tuma un desishon, nos ta bai fija riba e 12.5% kon ta eliminá esei. E úniko reakshon di nos banda pa loke ta trata esei, ta esei nos ta keda di focus riba. Hasi tur loke ta nesesario i posibel pa eliminá e 12.5%. Den kuadro ei nos a hasi nos trabou promé ku djarason, anto djarason nos ta banduna resultado di e trabounan hasí for di yüni te ku awe, anto a base di esei huntu ku miembresia i tur ku akudí djarason awor na PWFC ocho di meinta huntu ku nos koleganan, huntu ku nos kompañeronan ku nos ta representá, nos ta ban fiha un posishon, tuma un desishon kon ta sigui. Einan nos ta di focus riba loke tin pasa djarason, di focus riba conhun loke conhuntamente nos ta bay dicidi, anto pa a base di esey compromete nos mes pa nos ban hacié tambe. Anto ey nos ta. Tin mas pregunta? Den koho na menshoná diferente bia kos kema public wage bill. No ta trata tambe e public wage bill di salario anual ta mas tantu 10%. Siga. Changes. Santo costando, santo costando. Costo de changes. Dara su awor nos ta fija si. A base di e informacion cu nos a haña, a base di e situacion actual. Den e cuadro ei e reunion di djara su awor ta hopi importante pa nos indica kico gobierno concretamente a bisa, anto pa a base di esey nos dicidi hoe verder. E ta hopi importante pa esnan ku ta den sala djarason meinta sa presis kiko ta pasando i ta p'esei, manera kompañero George a indiká, di parti di dirigentenan i e trahadónan ku nos a invitá djarason awor, nos ta bai duna nan e informashonnan ku nos tin pa huntu nos tuma un desishon a base di e informashonnan ku nos tin. Nos tambe tuma nota di e kontenido di e landspakket. I nada nos ta n'e momentunan aki pa loke ta trata e posishon ku nos a indiká ku nos ta bai nos reunion general pa den kuadro atrobe dje informashonnan ku nos tin huntu fiha un posishon. Nos no por adelantá riba kontenido nada awor aki, e loke sí nos por indiká ta nos posishon, ku nos no ta aseptá e 12.5% mas. Dikon no a pasa niun hende puntra nan kuantu sèn en totalidat nan ta bin kita for di e bòls finansiero? Pasobra nan ta kontenta i e dor e kandidat di Hamza Hassan sa presis ke ta entre dieseis pa binti mil riba kabes. No? Òf mi ta robes? I lo bo sa mi a komprendé bo pregunta, pero ami ta kontest'é di siguiente manera. Nos ta biba den un koninkrijk. E koninkrijk ta konsistí di Hulanda, ta konsistí di Sint Maarten, ta konsistí di Kòrsou, ta konsistí di Aruba i West-eilandennan. Awor, si nos ta den koninkrijk, no, ta dikon nos tin ku baha nos nivel di bida na nivel di Karibe? Anto, sigur mi por papia pa sindikato afo, esei no ta aseptabel. Ke men ku pa nos no tin diskushon kon e ke den koko, kon e ke den kualke otro kos ku nan ke, nos no ta aseptá pa baha nos nivel di bida na Kòrsou aki na e nivel di Karibe. Pasobra nos ta biba den un koninkrijk, nos tin un pasport hulandes, manera hulandes ta biaha bai tur kaminda, nos tin mesun pasport. Te men pa nos, di sigur di parti di afo, nos no ta akseptá pa baha nos nivel di bida na e sur di e Karibe. Esei ta nos a bis'é tur momento tambe, e no ta akseptabel. No. Mi ta un individuo awor aki, pero den un bachi sindical. Anto mi ta kere ku pa nos tin un mesun liña, mesun konosementu, mas práktiko ta pa tur hende ta riba mesun liña, anto di modo ku nos por duna un kontesta, ya. Pasobra esaki ta un bloke, ya. E bloke tin ku para pa un prinsipio. E prinsipio ku e bloke tin ku para p'e, e ta skibí. E ta skibí. Anto a base di esei, podisé esnan ku ta na mando den pais Kòrsou no ta realisá nan mes di lokual ku tin skibí. Pero esei mi ta kere mas in depth lo mi por bin riba dje djarason durante di e rueda di prensa. Mi ke pasa. Manera ku sa nos ta biba den un pais ku nos ta importá e inflashon. Kiko nos hasi nos ta import'é, primero ku e no ta den nos man. Si nos wak bon den momento aki, mi ta komprendé bo pregunta, anto mi ta bisa bai mas leu. E ámtenarnan su último indexering ke ta haña ta aña 2012 ku wòrdu pagá den 2013. Si nos mester 2012 den te ku 31 di desèmber di 2022, E ámtenar a bai por lo ménos 18% atras. Nos ku e proyekshonnan ku Banko Sentral mes a bisa, masha voorzichtige proyeksi, ku nan a bisa pa aña 2022, e kosto di bida na Kòrsou lo bai atras ku kasi entre 4 pa 5%. Te ku ta kasi 22% e Kosto di bida ta bai atras, bo ku e e ámtenar. Si nos papia di e ámtenar ta 22%, pero ta bai pa tur otro hende tambe, so 22%. A base di esei mi ke trese dilanti ku nos a sinta den plataforma di CGA, nos a bin ku mester bini ku un salario struktura nobo i tambe un sistema nobo pa e parti di indexering. También riba e parti ei tambe nos ta bezig den e werkgroepennan pa nos por bini ku un sistema, pasobra nos ta bisa e sistema ku e manera ku gobièrnu ta indeksá a base di kosto di bida pa nos tur seis sindikato mi por bisa einan si no ta akseptabel. I ta p'esei nos a bisa gobièrnu tambe riba e parti ei nos ke bini ku un sistema kaminda e ta mas hustu Kaminda e trahadó por sinta bèrdat ku ora e wòrdu rekompensá, el a wòrdu rekompensá di un manera hustu ku ora e tambe yega supermerkado ku su salario tambe por kumpli kuné i asina e por kumpra e kosnan ku e ta mester. Te ku awor aki nos ta bezig tambe den nos sindikatonan pa bin ku e sistema ta kon nos ta ban e parti di indeksá e salario sigur mi por papia awor aki pa e ámtenar. Bon, manera nos a trese dilanti, djarason nos a trese e bèrdat 12.5% i manera bo sa, miembronan ora nan haña informashon bèrdat ku nos ta trese, ku nos ta bisa nan esei ta bèrdat, dje nan sigur lo por sali sierto lo bisa mandatonan ku nan lo por manda pa nos komo dirigentenan. Anto semper nos a bisa, mandato di miembro ta sagrado. Anto bo tin ku kumpli ku nan mandato. Ke men laga nos wak af e djarason awor ora nos trese e informashon bèrdat tokante di e 2.5% i kiko ta sali for di e reunion i ta ki mandato nan ta duna nos e ora pa nos sigui verder kuné. Konkretamente, mi por spekulá ku ta bai bin akshon masal si akaso e membresia di Proces rechasá e kontribushon di 12%. Bon, ami no tin bola kristal na e momento aki, laga nos warda ora djarusin yega. No, ami no tin, esei un bisa, ami no tin bola kristal, laga ora djarusin yega, anto einan nos por bisa i por ei kon nos por sigui verder ku e e akshonnan òf si akshonnan ku mester tuma lugá, pero laga ta toka miembro ta esun ku ta e lastu ku e mes laga nos yega nan ora nos krusa brug i nos ta haña sa kon nos tin ku sigui verder e ora ei. Mas pregunta? Bon, nos ke yama bosan danki. Bon, nos ke yama bosan danki pa bosan presensia i komo miembronan di prensa bosan tin un tarea di parti e informashonnan ku a wòrdu suministrá awe tardi i una bes mas nos ke hasi un yamada na tur e trahadó ku ta laborá den sektor públiko i esnan ku ta laborá den enseñansa pa nan por ta presente djarason meinta ocho or masalmente na sede di PUC pa tuma e informashon konkreto na boka di e seis sindikatonan aki. Danki.